Welcome to the Leading Sight News. Monsing tiron na pen kangching tiron na rong at tawar la pen dolong kasalog long aporada tun yem suryo rong parakan kachuro kapajir. Jakhong ni pai kre trok la khaing korasi Borjan constituency angkang romplim plam harbar kido. Monsing tiron la pen kangching tiron na rong rat thur pak pen tawar la pen dilaya roy ki kabjia phan dolong kasalog avarsai em suryo rong parkirap ke pajira pot hadak arada tum kachuro kapajir pot. Pini dak nilitum kangcing teron la pen monsing teron parong ni arat pen nilitum kisung nai pen nilitum non sar tum nilitum hanakerap pen ning karong pen nang lipan nang johang pen nang li apona chipi pot kang sin nang lipan kardom nang kilo churu kardom si ahok lo nilitum parong ni arat kisung pen kar inai ang bong along ke nilitum towar la pen bangso adilong kasi kedam tang nilitum Borjan chairman Sonaram Singnar alangli dak nitum rong pemplam apias angkang apan hemsu la pen ring kunanasi kilili ma maketang tang ma pusu nang ki visit ma te nakahumri ahut alangli dak kang singteron basa hemalong nang wang pen nilitum cingki cetan pen alang li pancuning di duna teng pen labang so adelong akisung aputak cetanun pen alang li aning kemi pen sar panang cingki kipopu alang li ang cicak tekang alam abang pini arni yenge lituma pan aning kemi pen sar panang cingki pen lituma pan akerap nang pilo lasi alang litum nang kirap pen alang litum pan chairman pen cenglok pen lituma sar sojorong pen cenglok pen kim kar benglong alang litum pan suri-suri ke keropila asi ili tumaphan ili tum ningarong mimi
บางส่วนกิซุงเกลิตุมนนเห็ดนนดิกเป็นกะลินิงกันนิงก้อยถงเก็บที่เก็บเป็นสุดสิเลยลิตุมกิซุงกินอีเป็นดังลอกบางส่วนเดลองและเป็นตัววาร์สตามีลาลังลิตุมพันจูรุริยุนสิปีนี้อลังลิตุมพันอาลัมจักเป็นอลังลิตุมนังกิจักแต่กลางเป็นลิตุมพันนังเกรับปดลิตุมรัดรองเนียรัดชิงไว้เป็นสิบางส่วนเดลองก็เห็นนัวจอยนี่alang litum nang matha tekang si lasu along abang ki nilitum rong yarat chingwai si delong le kim nang pulo wa khisita non ke bicheng viria por amasi non mat kim lo potang te litum lang ke thia por dolang amasi delang nang pon pdg po joy ni pen si litum chingwai rong yarat agang buratum pen chingwai si apot kisik sak nai ke tuwarta siksak piglang lang bunglang plate school smart ke dam ke bang ka siksakตัวใจนี้เป็นนิตุมลงเลทอกเด็ดนะสารตุมนังคิรับตังกาเป็นปุ่นิตุมชิงไว้ล้อแต่สิลงตอนนิตุมทอกบอมล้อสิลาเดลงอ่ะบางเกนิตุมฮอกติมาสารตุมนังคิรับบางเกบางโซเดลงอ่ะเมนเป็นสิห้าสุดนิตุมพนังจักติแกงสิตาเมนิตุมอ่ะบางเกลาลงลีลงสิทอกรองล้อสิลาเดลงอ่ะบางเกนิตุมอันนี้การแวงสิตาเมลาอุตุลาเป็นเต็มปูเลยปะปาร์ปอนจิจิระพันนิตุมเช็คสิจุบนายบอมล้อnasi alang litum phana ko chuning didun kangtung abang hela pu helo je ke damtang dak hidipia long mars joining hostame ilitum sar cm tulram long hang alang li phansitame ilitum penpura lu pidun ta do penalang listame nang cicak te kang lo rcc breeze ke dak ke ipinaiya ke nang sot penang pipu nilitum phaning nang pathi te kang si haso pot bangke nilitum rong arat aduan sitame nilitum ke niling si rot put bensi nilitum bangke dak chong hong dun prong cholang dun prong lo si nilitum parong ni rada bangke mumu sitame nilitum phan ko an mana kerap alang litum rideng siduji la pen nilitum ke na hok sitame nilitum long bangke tiluk madilung sinitum bangke citu don bom lang non pusitame si non kewang jilang along an sitame nang litum alang litum sar tum nang kijapon ko natma akimia tuwar an mang litum la pusikitu dun bompo asi non na ling nang litum non nagamat hatikang pen nang litum nang kirap pen so bang so tangka pen kin litum non ku bang ke arlong si thok igelo asi mo anso se nang litum arong arta bang ke 1976 hupensi bang suarong dak monsing teron arong bangke nang dulop lo lapen pu kangcing teron arong bangke asap lapen usap pa ficheran melo lapen kasik saka bangke la bangke cithanun idelo mene isu kiun i anta nilitum ke ho dak rong pen anta pi juja i pensi na char chong chong sikiwan nang lo pen kangli kang terus tame akula to warala ma delong lang thi hus tame nilitum ke un e po pu pen ho koi la tok anta pen tapi parnang nang ni pun ti timla so lang roi siksa ka doi ni ka bang so atuwar bang ke hokpet ke bang ke litum ke lang buku dak lang buku parong phom do dak ni litum pia sang bong pen litum ke kate bok nai atuwar ke la helu aprang alang li chairman long kitimung sar do hosta me nilitum hala philip sar chairman do bom lang alang li sutenta alang li nang visit do no sotowar nilitum survey lo pan lo pangthir pon er lo si katibok nai atuwar kel helo di phupen dak lang buku kedam atuwar sta mela so dak distance ke ini ke 5 kilometers something la anlom si dulu la si katibok nai kel helo la si so ali bangke litum karbiang long arat sita me kedam ke wang di phupen cheng lok pulang buku hala picnic sport long ale dam sta mela helo ke keng nai nasi la so tuwar yong si ke wang lo pon te nilitum ini ke la hadak nilitum non parong ni do la pen hadak non rong mi ke seng ka do hadak erong do lang la pen lang buku hala sarpot keron amreng ti sarthing ti la parong thom do la so nilitum la dak bhut nang ki jok apatai tin sta me non ke wang ta ho di lai pen kali sta pu manja an sirang nang ko ti asi alang litum ke nilitum tong sokora jat lam sta me ki joy nai to walu potang te la helo ki joy nai ki kati bok nai tal helo pias do pias mana si puri lo lang buku anta lang ko jak ni tum parong trip lido ni tum la so piasang bok
Siliming tiarong pendeu panya lang roi an theng piarong ke epon. 17 nong Sochengthenta constituency ki parlo rong mongwe siliming tiarong pendeu panya lang roi an theng piarong epon lo. Labang so lang roi along pinangan na tum hello wing wing pen samel lang nang chinglu la pen picnic nang ke cho la pen view ke lang mesena jok pini labang so dim theng piarong epon lo. Lapen labang so theng piarong ke epon chipatir pipon Sochengthenta Sports Association lapen Dolamara Forest East Division Range atum pen chirap chitodun si labang so asai pachun pon lo. Lapen labang so theng pi ki asai long nang chitong dun Sochengthenta Sport Association na ki hai Puru Tirang President, Jiten Be General Secretary, Lapen Forest Pen nang chitong dun aki hai Prosenjit Killing Beats Officer, Lapen James Kramsa, Lapen Arya Sanghotum, Lapen Rongmowe Town Committee Chairman Riso Tirang, Lapen Ward Commissioner atum chitong pen Cyclem Ponsi Misen pen Pachun Pon. News Desk Report, the leading side news. Pen ke nilitum Sochengthenta Sport Association pen sini tum chingwai lo committee don chingwai sing sai pen si itum committee det ke un ide ji pusini tum Northern Red Range Dolamara Iskarbi anglong ang itum ranger ake hai sir koida timu pen alang itum chingwai sing sai si laso program ening lo sami alang li to we het tami ni tum hanang khoborang chipilang sami alang itum meeting do ko jeni alang li bang chitong ni der lo asi alang li represent ke hai bidusar Prosenjit Killing phasin akito labang kini tum chingwai bamlo atumi hes tamini tum local emisi sami dak na humri lo na humri penin tum lapen non kibang dia por sami ni tum la tourism am ake hai sar retesing hi pandami tum chitong namji suputhak dak la tourism kibang tum kelang lang aching pendang lok la hai tum mana tum kitun ke dang pendang lok la hai dak kitik poni tum do lapen dak ason kelang me athai do pik lang lim tum rong moi long ke langkang tong son ta lang sun do lapen anam langsung udah hidipi le hadak le nam da kelang mesen son langsung do pik ini tum nani tum media ko te be chuning rilo kethe geding tum ke ko ini tum local embassy phanda chuning rilo lapen akhai tourism em aphan be chuning rilo aso nani tum media jo ke si na humri ra ni tum phan dak la tourism kangni ke sangadim anso se alang tum pen me council ban te nang kerab je phansi ni tum chuning rilo jasmela chitun chudang ahem adang labang ke ni tum non aku puthot pini bang ke ni tum la thengpi tengphang ke phansi chithik lo next ni tum la so puthak tami tum non chingbai bomlo prabjin pe ni tum la ki chuchum chudang phang tami tum thik pi pu bosin pachini jasmeran te ladak Sochengthenta arat mate kaprek arat apang li tum hin pen pini son ba mises ki tije son doma lalo ni tum pini thengpi tengphang edet pen api ke okol ni tum edet ke chokche asila so thengpi ki parengi po ke dak local akai slimming ti pendang lok pu timung arong lape timung rong da delo ni tum la rong moe ayut artnitin manda aso thengpi ki pareng ji kelang chari ji phan ke ni tum mane tuning ri lo anotin phan tabe ta chori sir Chorolo nale to media abang putum don ni tum long ka report apor malom suet ta la sini litum pini Sochengthenta Sport Association la tiripi ake hajiten bi ake hai alang ipen keja lapen kadowi nilitung ladak siliming ti ko laso ayu da tupen kadowi ka cirap tu pen chenglok lapen nilitum Northern Range Dolamara nilitum ranger sar timung sar pen chenglok alang litum kadowi malap masawe tami kirap nilitum han la tingpi kadowi laso ki sangadim malom sues tami ki laso program nitum en polo lapen laso porlong alang li ranger sar apor malom so kaduri penajok ake hai Prosenjit Killing alang li beat officer alang li fonsenang chetoy dun lo asi kadowe nilitum ta ki ong u kali sami malosowet nanda chirap seroisi nilitum dak diopani mate slimming ti arong arai long diopani chikijui kelang adim malsokso lang ka chinglu kadowe la so dim do asi la so dim long ki ong dung ke hilo tu penta ke bang do stami ladak ing thai dang tik tik tu so kama tha penajok asia ke hai jiten be Sochengthenta Sport Association pen chenglok la pen Northern Range Dolamara ke hai timung sar pen kirap kadowi nilitum staff hoi pen kadowi tambe chirap chitusi puthot nilitum dak slimming ti ayut pen chenglok kadowi ka chirap chitusi nilitum pini ladak thengpi nilitum rong pharoi si sose nilitum down ipon bomlo la pen la solong nang chirap don nilitum long town committee chairman ke hai Sonoram Terang la pen nilitum long Sochengthenta Sport Association president ke hai Puru Tirang sami non hechong nilitum long na chitong non sialang stabi la so sai long
lam suwe tami nang cirap dun lo nasi kadoi pan tami nilitum cirap citu ansu silitum ta claim bom nangi lapen ansu si media korti pan tami cirap citu lapen kaprek nilitum long romo we long kido ang tan kido pen cinglok ayut kacali tum sami naso sport picnic sport long nilitum ansu si alira cham jipon si